Bismillahirrahmanirrahim. Bushra Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharain amin. Nah, kita baca kitab ilmu tasawuf halaman 5. Halaman 5 di tengah ada 2 baris. Nah, 3 baris 4 tabuhan pas di penghujungan. Kalau ini sedikit di penghujungan 3 baris. Bismillahirrahmanirrahim. Maka peliharalah akan dia daripada pekerjaan yang haram, seperti memukul orang, mengambil harta orang dengan tidak izin syara. Di sini kita disuruh supaya memelihara tangan kita. Jangan sampai tagawi nang haram. Di antaranya kita gunakan memukul orang lain. Bila kita memukul orang lain, maka hukumnya haram. Saat orang lain itu dipukul, kada boleh. Apalagi kuitan. Di akhir zaman banyak orang yang memukul kuitan, baik itu pukulannya lawan tangan atau lawan kayu. Di akhir zaman. Nah, lalu orang kita dilarang mengambil harta orang dengan tidak izin syara. Hukum syara toh melarang digawi, itu haram hukumnya. Berarti kita gunakan tangan kita di tempat yang dilarang oleh Allah. Macam-macam agawin kita hidup di kampung nih. Orang dari apik benar atau memelihara hukum supaya yang tagawi. Pisang orang ya tuh ada diambil daunnya. Ada kita kalau di daun pisang orang diherit kawan tentara. Imbahno dijual, imbahno dibawa mengawah. Kasihan orang lain tamakan hasil kang campuran lawan gawian yang haram. Dihadiahkan bacaannya anu kuitan mahal maniga hari manyaratos tutupnya daun ampun orang kasih padahan. Ambil pulang daun nang di daharum itu dapat pandan. Pandan orang mengawas sabalik. Kalau itu diampun orang, padahal diampunnya ada berpadahan. Nah, itu kada boleh juga haram hukumnya. Nih, itu nang dihadiahkan anu kuitan pahalanya. Lebih pikir nih tetap. Nah, mun orang bali desa memakai benar nih tetap. Kahujanan di hutan kahujanan boleh ada pindah daun tarap naganal padahal sudah gugur daun tarapnya itu tuh. Nah berpayung daun tarap nah boleh itu orang bahari. Iba sampai ke rumah ditaruh hiasan. Isok harinya orang diendak tempatnya pulang. Pada kita nampak ujung jadi mainan anak warak di rumah.
Orang dari apiknya itu kan. Ada juga kawe ini nama makai ilmu orang bahari gitu kan. Dan memeliharanya itu luar biasa. Dan lagi kita disuruh supaya jangan sampai menyakiti makhluk Allah yang tidak dimuliakan dalam agama menyakitinya. Makhluk Allah napa-napa kan? Jangan sampai kita menyakiti makhluk Allah. Binatang itu makhluk Allah, kakak. Sapi makhluk Allah kada. Kambing, bilalang, kodok, bau benjur, bau macar, kodok apa kan? Kurat kan? Ya juga itu tuh. Kodok atau kurat tuh ini sekali berbunyi tuh betasbih. Kodok, kurat tuh betasbih. Ini berbunyi tuh pak kalau ucap tasbih gitu kan. Nah, ayo. Maka sebagian ulama ada maharamakan bila ini orang tua mengajar umpannya kurat atau kudukan kurat. Nah, sebagian ulama maharamakan. Kenapa? Menyakiti binatang dan mengucapkan tasbih kalau Allah. Ya. Sebagian ulama kamu nak membeliakan siapa kan? Tahu juga bang. Kita nang tahu, nang pindah nang kade membeliakan nih kan. Macam-macam ayo menyakiti ini lah. Atau berjalan kepada pekerjaan yang dilarang Tuhan memperbuatnya, tetapi hendaklah mempergunakannya itu kepada kebaikan, seperti menolong orang berusaha yang halal untuk perbekalan beribadah kepada Allah. Nah ini menggunakan betis kepada pekerjaan nang jangan dilarang oleh Allah. Gunakan betis itu nang diridai oleh Allah. Jangan digunakan betis itu nang dibenci oleh Allah. Ini tahu aja gawian nang kada baik, ini tahu aja kalau sudah. Nang diridai oleh Allah Ta'ala tuh tahu aja kalau pulang ke masjid itu nang diridai oleh Allah. Tulah ke langgar diridai oleh Allah. Tulah ke majlis taklim itu gawian betus itu diridai oleh Allah. Nah itu patut digunakan ini tetap. Bila kita menggunakan betis kita, penggunaannya itu nang kada diridai oleh Allah, berarti orang itu kada mensyukuri nikmat pemberian Tuhan. Berarti kada mensyukuri itu tak. Membentuk diurang pakai betis dia oleh kejadian. Nah, tetapi kalau membentuk diurang ini kan dibentukin gawiannya pulang menyalahi hukum syariat kah? Kada tak? Bila pacangan membentuk diurang menyalahi hukum syariat, menyalahi hukum agama Islam, kada boleh membentui. Bila ia membentui sama jurusaknya kayak itu juga. Jadi bahayanya itu kan kita ini sudah Tuhan, sudah bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Nah bisa aja sudah masing-masing menggunakan tangan yang baiknya ke mana, menggunakan betis yang baiknya ke mana. Bisa aja sudah berpikir gitu kan. Atau untuk menunaikan kewajiban memberi belanja kepada anak dan istrinya, kita gunakan betis itu kan untuk menunaikan kewajiban. Nang kayak apa? Berusaha sagan mengungkusi anak, berusaha sagan mengungkusi bini. Kita gunakan betis kita sagan kasih tuh diridai oleh Allah juga. Nah,
Inya sapari kada tahu bahwasanya mongko si bini itu orang kada tahu bahwasanya wajib. Mongko si anak iya juga tuh sapari ada aja kada tahu bahwasanya wajib. Mongko si anak ini batasnya kewajibannya bilanya sudah mengawinakan habis sudah kewajiban. Lalakian kita bisi anak sampai kita menjujurkan inya habis sudah kewajiban kita. Bila inya sudah kawin, ini urusan inya lawan bininya lagi. Inya pulang mau si bini. Kayak apa mau si bini itu tahu? Ini kan ada gampang-gampang orang kawin ini. Namun orang kawin menurut syariat, menurut Rasulullah ini tetap. Ujar arwah berusaha kumpul, ujar sidin. Ujar sidin. Bersama tak kuat lah. Nyawa namanya bila anak kawin itu harus alim dulu. Bila ini kada alim kada usah kawin. Boleh. Arti alim di situ mengetahui kewajiban rumah tangga, tuntut dulu ilmunya supaya jangan tabang kalai. Kewajiban laki anu bini apa-apa. Nah, bilanya sudah tahu. Nah, anak kawin itu harus dilajarin. Pada kitabnya ada orang anak kawin itu ada kitabnya ini tetap. Menjalani rumah tangga itu ada kitab-kitabnya. Bila orang mempelajari kitabnya nang orang anak kawin, insya Allah rohayu sampai becucuk sampai tak bisa maut. Artinya sampai mati hanya tak bisa. Asal bujur-bujur aja mempelajarinya tahun-tahun diamalkan. Ada kita zaman wai ini bilanya kawin tadi sih pelajaran. Paling ada belajar nama menerima, aku terima menikahi. Itu pan belajar. Kayak saksi, sebagai pangolog ya. Ya sah sebagai saksi juga. Pertama aku lah di pangolog. Ini menikah begitu dua nih. Nama sahkan. Ya sah sebagai saya kalau. Pangolognya tahu juga sekalinya. Oh makanya. Soal 20 kali Pak ulang. Ada sampai 20 kali. Mak ulang mah. Tepaluh pengantin ini tepaluh lakiannya. Sawat dibinungi oleh panguluh, dibacakan panguluh bengok semua. Terus bingung di panguluh. Hatap juga. Kadang kurang pada 20 kali ulang. Mak ulang. Kalau ulang. Iya, kan sih pelajaran. Nah, ini hati-hati nih. Kenapa jangan nang gawe nang haram menjadi halal tuh harus hati-hati gitu tau. Nah, saksinya hati-hati juga. Saksi ini kan mahalalakan nang ianya. Pangulung ini ujar apa ujar saksi? Pak pangulung ya sah. Nah, tahu akulah ya pangulung ini gue nikah aja. Nah, ada orang salah-salah jadi saksi itu ada. Gawiannya jangan pasik. Bilanya gawiannya pasik, kada sah jadi saksi. Macam-macam ya. Gawian pasik itu kan. Arti orang yang pasik itu salah satunya yang secara kesimpulannya orang yang pasik itu yaitu gawiannya bilang menyalahi hukum syariat. Sampai yang 5 waktu meno kada tagawe. Orang puasa di bulan Ramadan meno kada puasa. Macam-macam gawian nang baik kada digawe. Gawian kada baik meno digawe. Asik gitu kan. Bila orang yang sejenis nang kayak itu dijadikan saksi kada sah. Oh, kada sah gitu kan. Nang si kawin kada tahu ada juga. Penting enak itu juga. Penting lunak juga. Penting lunak. Dan lain-lain kewajiban baik terhadap Tuhan atau yang berkenaan dengan makhluknya.
perhatikanlah bahwa kaki dan tangan itu adalah alat yang paling utama dalam melaksanakan segala pekerjaan. Misal bujur juga deh. Tangan, betis itu menjadi alat sagan kita begawi. Amunnya kada betangan kayak apa begawi? Kamu itu ada betangan, kawalah. Persen ikut lagi gading turihnya. Paculan gigi gitu. Di dalam betis, lawan betis deh. Ada kenyaman kada betangan, iya kalau kita nih syukur juga diberi oleh Tuhan tangan dua normal pulang. Pulang tuh balik makan betangan, aduh kasihannya. Disuruh nyurang, aku nang ngajar itu tuh, nah disuruh nyurang. Bebil kawa susudutnya itu lawan betis saja di betis nah dikapit sidir, cucuk akan sidir, pak minta, aduh kasihannya. Nah, minum pulang lawan betis pulang nah, diangkat betis lah, angkat ke kamu tuh, minum. Tapi sudah gawian lang kayak itu sudah, asal kayak biasa-biasa aja. Nah, kita bayangkan pokoknya jangankan kita langkai itu, tangan kesalibuk aja kayak apa? Kesalibuk aja itu tangan kayak apa? Yang kita bayangkan. Kita gunakan tangan kita, betis kita, tampuli masih normal untuk gawian yang diridai oleh Allah. Amun sudah ada normal lagi, menangis darah kata kawan lagi kan mau gawe. Tangan lagi normal itu toh, tapi masih baik dan tadi stroke lagi, belum lama lagi. Gunakan sabenang baik-baik. Betis juga gunakan nang baik-baik sebelum kada kau berjalan. Tampuli gagah, tampuli kau kasih tukar mare. Ayo, tulak juga 4 diurang. Nah ini nih. Kalau tidak bertangan, tentulah tak dapat kita bekerja apa-apa. Amunnya kada betangan, ngalih begawi iyalah. Mana baliban kada betangan kada kawa. Manore kada betangan ngalih. Macibok banyo kada betangan ngalih. Ngalih beretaan ngalihnya itu tuh. Dan tidak dapat diganti dengan anggota yang lain untuk mengerjakan suatu pekerjaan yang mestinya dikerjakan oleh tangan. Nang nyata-nyata gawian tangan itu toh. Amun inya kada bisi tangan, kayak apa lagi? Ganti lawan betis. Amunnya kawa. Amunnya mahir sudah. Tapi amunnya kada mahir, bebinian kali sintanganan, bebinian tuh kan tangan, kadudulanya sintanganan. Tapi sudah inya mahir gawiannya, manculuk karudung, lain karudung nang sejenis sakit lain nang 30 lilit nang 20 lilit nang kayak orang anak bunuh diri 20 lilitnya lah. Lawan betis buting aja. Kawat bebinian, maka belum berarti hujang masih. Muhammad Carumong aja, asajan berungkai tangan aja, asajan berungkai nang awak nang pindah air aja, banyak ang berebut mau. Tapi bermalah punya tangan, berundur mau begini tikungan. Julun ini masa karudung apa nang panjang lah, nang panjang. Apakah ngarannya dijual aja dapat lahor? Asamnya lawan betis, duduknya sama betis lah, duduk betis aja main kedua galanya, culoknya dahulu, culoknya lawan betis, bahkan enggak dipuli takangnya lawan betis juga, awak rapi benar, dibaikinya pulang lawan betis juga mana-mananya, ayo, balik, tapi sudah gawiannya nang kayak itu.
tidak dapat memegang dan tidak dapat mengambil. Amun urang kada betangan, kada kawa bepingkot, kada kawa memingkoti, ya Allah. Lawan pula kada kawa mengambil sesuatu benda. Bila ada betangan, ada kita ada betangan, kawa bepingkot, kawa manjepai, kawa manusuk. Kamu jangan betangan apa ya, ayo. Dan sebagainya, dan tidak kurang pula kepentingannya dua kaki. Sawat tangan aja tuh penting benar ya, kalau apalagi betis penting lagi itu tuh. Amun inya kada betangan bisi betis kalau aja masih berjalan. Nah ini amun inya betangan ada bisi betis kada ada. Nah ini ngapain ini nih? Nah berarti betis ini lebih penting lagi daripada tangan. Ayo, bisi bertanggal betisnya. Ini orang yang bisi betis ada mempunyai kelebihan. Orang yang kada bisi betis ada juga mempunyai kelebihan. Orang yang bisi betis kelebihannya kau berjalan kasih tukang mari. Nang orang kada bisi betis ada kelebihannya, kenapa? Dibawa orang terus kada lepas berjalan. Bin orang bisa bujur itu tak? Malah nang orang nang bisi betis ini behajat, anu orang nang kada bisi betis. Behajat anu orang kada bisi betis. Nang gimana toh nang si bulan kira siapa bisa kasih tahu. Ada apa bisi betis? Bisi tangan ada apa? Ada apa aja? Nang orang banyak datang musibit toh nang bebetis nang betangan. Membawa naik haji, ayo. Nang bebetis nang betangan berhajat anu sidin. Sidin nang kada bebetis, betangan ada sidin lah. Si bulet aja. Naik haji. Kada betangan kada bebetis, ada kita bisi tangan, bisi betis, belum lagi naik haji. Maka istimewaannya kelebihannya itu tahu. Inya wae ini biar amal pide antik pada ditangi orang. Nang pide antik itu pada ditangi orang. Ayo siapa nak anak pide antik nih kan? Banyak aku udah tangan nih. Kalau tak ada kaki tentu tak dapat berjalan untuk menunaikan segala hajat dan keperluan. Namunnya kada bebetis kada kawa kita berjalan untuk menunaikan segala hajat kita. Menunaikan segala hajat kita tuh menunaikan keperluan kita kasih ke kamari kada kawa. Berjalan kaberbe kada kawa. Kamu kada dibawa orang makanya. Ka pantai kada kawa. Pulang ke pengajian, pulang ke majlis taklim kada kawa. Ini kada bebetis. Tak sampai hajat kan di orang makanya. Untung ada bisi anak-anak yang membawa. Untung ada bisi laki-laki yang membawa. Juga mun orang kada bisi napa-napa. Bisi anak kada ada, bisi laki kada ada, sejenis nang kayak itu umpamanya diciptakan oleh Allah. Ayo. Makanya kita nih untung diberi oleh Allah Ta'ala sempurna. Bisi tangan kayak diurang aja, bisi betis kayak diurang aja. Nah di situ kita syukuri itu nikmat ini tetap. Tidak mudah bekerja dan sebagainya. Kalau orang kada berbetis, kada bertangan, kada nyaman begegawian, iya kan? Malah bisa ada begawian lagi. Betangan kada ada, bebetis kada ada. Maka dengan adanya nikmat yang besar itu,
bersyukurlah kita kepada yang memberinya, gunakanlah kepada yang diridhoi. Nah, kita disuruh supaya bersyukur. Kayak apa caranya kita bersyukur? Kita gunakan tangan kita, betis kita yang diridai oleh Allah. Caranya supaya kita gunakan yang diridai oleh Allah, kita tolak ke tempat yang diridai oleh Allah seperti menuntut ilmu. Nah, ya itu sudah. Ya, Tuhan memberi anggota ada 7. Kalau itu tahu 7 macam, kalau mulai mata sampai ke betis. Di dalam kitab, bila kita hendak mensyukuri nikmat pemberian Tuhan yang 7 macam, bila ia hendak langsung ke 7-nya mensyukurinya, baru menuntut ilmu, maka sama mensyukuri 7 macam yang diberi oleh Tuhan nikmat kepada kita. Sebaliknya, kalau kita gunakan yang ada baik, berarti itu apa? Kada mensyukuri nikmat pemberian Tuhan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai kita, dan lagi mudah-mudahan kita dapat menggunakan anggota yang 7 supaya yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa keluarga kita, dosa anak-anak kita, dosa laki-laki kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita di sini terkumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta para aulia Allah dan yang lain-lainnya. Mudah-mudahan harapan kita terakhir berkah kita membaca Thoriqat Samaniyah. Mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimat la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al wasil wahdi wa Allahumma ja'al wasil wahdi wa balagh wa taqabbal fadlan qara'na Thoriqat Samaniyah wa ta'amilna min anwa'il khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan wa sadaqatan mutaqabbalatan muqaddiman dzalik wa nubihi radrati sayyidina rasulillah sayyidina syaratul usma'il wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya wal mursalin sallallahu wa sallamu alaihi wa alaihim ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa qarabati wa tabi'in wa tabi'in wa tabi'ihim min al-awliya wal ulama was salihin khususan ila arwahi quluha minal muslimin wal muslimat rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rahimna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna min waj'alna wa razuqna tilawata wa anna al-laili wa anna an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya mawlana ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.